Lasso ane oh ta honsur rabgeling pakarsa gonda gola thala da thusine 30 chasa so nyem de go bi 30 chasa so ta korani ga da thusine tsemo unzu na risha de tilak eniga namju tsewa nan hingi ene chik sangju de dimbinga ni thusine se thwe gi ene menam yes yei Lasso goa kita tu sini semua gotu nangso. Ball gola thala la wala. Pe so korangi pe masih oten nangso. Final de tarichi gita fije gonda chusenga chegas to bango tu gi jure samgidu da dikmulan jego da sama de chene da chusenga chegas to bango tumdo khore samgidu foul chason goala free ki sanyi bad tu sini koransola raudu goa tri pe masiwa yabote nangidu andapodu chedan team ni ga ngene yapo yore Friki retis nyanga sauji chadu du diche gi nyendam ni tu sit chadu tene sonza tis keeper la samta ngi khogap tis nyu ayore goa pe saya yakulu so friki koran so gi ngune khogap rawa de koran pije pe masiwa ya botana so Pening jumulu so koran so ide 1-0 jindana goa top desha 1-0 resha tanda ran lu so tsene kama shigi nangula koran so ki goal tango tu sin lu na so han sa ya bo bol ki de pije pe o tang so tena koran so ina tik tang thye gi rewa ye Oh, keeper ki ngunne kor hansa ya ko kaso tu si yeresha penyi jum shu son korange oh Oho, tadi dicha na ridi sambala da nyanga chocha so goala penalty raya ki pen nyanga chocha so tanda 1-0 chine 1-0 chine goa top de re da tanda de dicha na no ri na chu khandis ri na tanda tu sine ta disha kisi dicha na no la di na no la tu sine ri na tanda penalty re de mena free ki re Ada de tusin dana free kick teson gola thara ki nambanga ki tusin shuerisha captain gola thara captain kora rangi shuerisha atarin de koran sola khogap yakshuji chadisha keeper pe masiva yaboka son shue tende ni yum shu son shuana yi keeper ki nyaro chomni ka son
Goni luso, je goa ki ranja luso, korang ini kura pemasi boya ulu naso. Goa terin kokap rawa tang korang sogi kokap de tangzim pemasi boya ko chenang gitu. True zero jintana goa top desha. Kacik lun thawachar du game. Tunggu dah misu ni hidup. Penning jomo kaso keeper ki peo ka shungi ki hansan ya ko shuson korang da hansan ya ko ina dil ba keeper ki hansan ya ko kaso bola chala the last chance pijin injury sambudu te free ki de throw bola chala la ranja throw raso so that ring match 2-0 jine goa to in top so ane goa ya semi final le so ta koran so de sangje de demba de la de pe ago du koran chik chik de la ba shetan ande jine royaj do mene ko pe masi wa ya ko du da ding aran so ge sangje jire da talim south cup de nalo la da dim misi ki ngan so chik thoyan du chik chik la da match sa sa ni shetan roya da ane chik ria la so ba chungsa gonda la da ta sung unne ko han sangi ne sangje da demba ji chad shas chue and that match top job la da karina yunguri do de la ke han sang jira ke mere de ina da chik inde sangju che de pe masi wa ya ko du chue